Umay kami kakabsat nga mangkumusta kada kayo. Ket sapay kumata no dayjay sungbat yo ket hang nga kasla daytay sungbat dagiti daduma ngano kumusta kakabsat no kunaka sula di pastor. No di iti sungbat tay kuma. No agkikinumusta tayo. Naimbag ni Apo Diyos pastor. Ket adu dagiti bendisyon iti tedna kanyak. Dayjay met iti pudno sang kadi kakabsat. Iti maysa nga bendisyon nga kayat ko nga pagyamanan kani Apo Dios ket dayjay tultuloy nga panang gitedna daytoy nga gundaway tapno agkakadua tayo. Agsipud ta iti saunay isu iti adalen tayo. Iti saunay isu iti tinapay iti biag tayo. Nga inururay ta iti maysa nga lawas ket no umayen ti kastoy nga gundaway the appointed time nga panagsisinarak tayo. Ited ni Apo Dios kuma. Dayjay bagana ni Apo Jesus nagasat dagiti mabisin ken ti mawaw gapu iti kinalinteg. Ket peneken natay kuma ni Apo Dios. Agkikinararag tayo kakabsat. Ket iti panangrugi tayo iti lesson number 11. Kahit mi tagyaman. Mananagyaman kami tagtultuloy kakabsat nga da kayo. Agyaman kami agsipod ta intuno agrugin daytoy nga Sabbath school lesson review tayo. Iti aramiden nyo matyan ket i-share yo kadagiti gagayem yo. Ket dayjay panang i-share yo kakabsat. Da kayo ket agbalin nga trabahador ni Apo Dios. Bukel iti naimulay yo. Ket iti kararag tayo dayjay bukel agtinag kuma iti maysa a napintas a puso. Dayjay ko nato nga fertile soil nga ijay ti pangaywanan iti santo nga espiritu. Inggana nga agbunga, inggana nga agbiag, inggana nga maapit. Ket kasapulan tayo kabsat iti tulong ni Apo Dios isong agkararag tayo. Maminsan paya magyaman kami, iti gundaway nga inted mo kada kami. Agyaman kami agsipod ta, adda kami manen nga anak mo, babayan iti panang ngiturong iti santong espiritu. Ket usaro mo Dios daytoy nga leksyon mi iti eskwela sa batina. Nga isu iti maysa nga bendisyon kada kami. Iti panagadal mi ama kasapulan mi iti panangidalan ti Santong Espiritu. Tapno dayjay nga panakataros ken panakaawat mi. Agbalin mi met nga ibingay kadagiti sabsabali. Agyaman kami tasong batam daytoy nga kararag mi iti naganap po Jesus. Amen. Lesson number 11. Iti title na kabsat ket natiliw ken nausig, taken and tried. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Marcos 14 versikulo 36. Na isurat ket basaen tayo kakabsat. Ket kinunana, Aba, Ama, amin na bambanag mabalin ken ka. Ipanaw mo kadi, daytoy ako pa nupay kasta, saan ati kayat ko, no di iti kayat mo. Iti source, when no ti pangalaan tayo iti adalin tayo, kada iti lesson number 11 kabsat, ket iti kapitulo 14, Mark chapter 14. Ket makita tayo nga ito'y Mark chapter 14, adda kakabsat iti upat nga importante ang napasamak. Daytoy lesson tayo kunana di author adda dayjay kaslalangan na isigpit nga istorya. Sakbay ka dayjay climax iti chapter 14. Anya dayjay nga naisigpit, nairapit kakabsat. Ket anyan tumet, dayjay nga talaga nga
pasit na wenno di bugas na iti chapter 14. Tati adalen tayo kadya pan nakatiliw ken pan nakausig ni Apo Jesus. Ngem sakbay a napasamak dayjay. Adda iti inistorya kabsat wenno surat ni Mark. Daytoy ket napasamak iti chapter 14 verses 1 to 4. Basahin tayo kabsat iti verse 4 wenno iti verse 3 kunana. Ket idi adda ije Betania. Ije balay ni Simon nga agkukutel. Idi asimango iti panganan. Imay iti maysa babae nga addaan iti maysa nga fraskita anapno iti bangbanglo ti pulos nga ason sena. Anapateg unay ket binuong na ti fraskita na, ket inbuyat na iti ulo ni Apo Jesus. Daytoy ng istorya kakabsat, ket insurat met ni John, insurat met kakabsat dagiti sabali pay nga gospel writers. Ngem ni Mark, saan nang inaganan daytoy nga babae? Bulutin tay kakabsat dayjay explanation ni John, ni Juan, iti John 13. No alaan tay ti John 12, no alaan tay ti John 12, it follows immediately dayjay inaramid ni Apo Jesus iti chapter 11 iti John. Anya dayjay? Dayjay panang pagungar na ken ni Lazarus. Ijemet laeng kakabsat, ili iti Betania. So, it is possible nga idi nga inaramid ni Apo Jesus dayjay nga datdatlag nga naisurat iti John chapter 11, the resurrection of Lazarus. Saan na pimanaw kakabsat? Iti Betania. No di ket di napan iti maysa balay ni Simon nga inagasan ni Apo Jesus nga iti sakit na idi ket agkukutel, leprosy. Dito'y kakabsat met libro ni Mark, itinbaga na imay ti maysa nga babae. Ijay libro ni John, inbaga na kakabsat nga adadjay ni Lazarus, adadjay ni Marta, ket adadjay met ni Maria. Ngem itinagan na daytoy a Maria, ket isuna ni Maria Magdalena. Iti tiyempo kakabsat iti Biblia, i-affix da, isilpuda, dayjay lugar nga naggapuan iti maysa a tao. Kas pangarigan ko Jesus Nazareno. Apay nga Jesus Nazareno, tani Apo Jesus naggapu iti Nazareth. Isu nga idi nga inayabanda dayjay maysa nga dalan ket ibagada ni Jesus. Adda kadi iti naimbag nga aggapu iti Nazareth. Jesus Nazareno. Kabil damat kabsat kas pangrigo Jose Arimatea. Ni Jose nga isu kakabsat dayjay nabaknang nga dinawat na iti bangkay ni Apo Jesus sana indulin inpunpun ije pansyon nga agpaay kanyana. He is from Arimatea. So na Jose Arimatea. Daytoy met Maria Magdalena, Mary Magdalene, ket naggapu kakabsat iti maysa nga ili itinagan na Magdala. Daytoy Magdala is about, kabil tay kakabsat nga about less than 10 kilometers from Bethany. Saan tayo nga maala kakabsat iti pudno nga napasamak. Daytoy kadi nga Maria Magdalena ket isu dayjay Maria nga kabsat ni
Lazarus ken ni Marta. Dagiti daduma nga Bible scholars ti bagada when isu dayjay kabsat da. Ngem apay nga itinagan na Maria Magdalena, ngem taga Betania, tinagan na ko Maria Betania, hanga Maria Magdalena. Manen no alain tayo istorya digiti Bible scholar kakabsat, adda iti maysa nga baro nga nangarem iti maysa nga balasang. Daytoy balasang isuna ni Maria. Daytoy baro isuna ni Simon, daytoy inagasan ni Apo Jesus iti leprosy. I'm referring to dayjay panangi interpret kakabsat iti naduma mga Bible scholars. Ket nagian ayat da, they became boyfriend, girlfriend, iti tiyempo tayo, in relationship with, dito tiyempo tayo. Unfortunately, saan dang nagkatuluyan? Unfortunately, dayjay kinabalasang ni Maria, ket nadadael, so dayjay dayaw na nadadael. Iti rason, nga nagbalin nga Maria Magdalena, daytoy nga Maria ang nagapu ije Betania, napan ije Magdala. Ije met kakabsat, iti nakadadon wenno dayjay kimaro dayjay basol na. Tay iti Bible handang inbaga ngem ti inbaga na daytoy nga Maria isu kakabsat iti inagasan ni Apo Jesus iti 7 a sairo. Hantay nga munoan niya dayjay 7 nga sairo. Is it a sin? Duwan ta ti sairo isu ti otor iti basol. Ket dayjay basol na isu iti nang baluden kenkuana. Okay? Apan dayjay istorya kabsat. Bangbanglo. Kunana ni John, nga dayjay nga bangbanglo kakabsat, ket agpatag iti 3 a denaryo. Pinadas ko nga 40 kakabsat, napanak nag-research sak, iti price dayjay bangbanglo, nugatangem ko maitatta, ket 503,352 pesos and 29 centavos. Di kadmet na kapapatag. Daytoy gamin dayjay inbagada kakabsat nga 5 years. 5 years nga sweldo iti maysa nga laborer. Isu nga idi nga siyempre idi umasidag de Maria binuong na dayjay ayan ti bangbanglo sa na inbuyat ken ni Apo Jesus. Dayjay sayamusom, the fragrance of the perfume filled the house. Kuna dagiti adalan. Sayang. Nagdakkel a kwarta. Inted na langen kuman kadagiti na panglaw. I like what Jesus said. Kunana ni Apo Jesus, bayan niyo, kunana. Apay, why do you bother her? Ti inaramid na maysa anasaya at abanag. Agsipud ta iti in-connect dagiti na panglaw. Kunana ni Apo Jesus, dagiti na panglaw, ket addadalata kada kayo. Ket no kayat yu atulungan, iti anyaman nga oras, mabalin yu ida nga tulungan. Ngem daytoy nga inaramid, daytoy nga babae kanyak, kunana. Idi nga inbuyat na daytoy bangbanglo, iti bagik, kunana. Insagana na, nga agpaay, iti pannakai tanem ko.
she prepared for my burial. Sa inbagana, ibagak kada kayo iti kinapudno. Nga sa di numan apakaikasabaan, daytoy nga ebanghelyo ti interamenti alubong, daytoy nga inaramid, daytoy ababai, ket masapol nga maibaga. I like the advice of Jesus. And it is really very powerful and very meaningful. Taiti ko na, I tell you the truth, wherever the gospel is to be preached throughout the world, what she has done will also be told. When I use the illustration of Mary Magdalene giving this priceless gift to Jesus, I use it for my appeal during my crusade. It is very, very powerful. Manipud ijay, sumrek ni Apo Jesus, ijay maudi nga panangrabiida, the Lord's Supper. Masarakan da ito'y kakabsat, iti Marcos 14, versikulo 22, ingana iti 23. Kahit kuman nga basain tayo, iti verses 22, ingana iti 25. Ket idi mangmanganda, ni Jesus nangalay ti maysa tinapay, ket idi nabindisyonan na, biningay-bingay na, ket inted na kadakwada, ket kinuna na, alain nyo, daytoy isu ti bagi. Ket nangalay iti maysa akupa, ket idin nakapagyaman, inted na kadakwada, ket isuda amin iminumda kenkwana, ket kinunana kadakwadan. Daytoy isu ti darak ti baro atulag, isu ana ibukbok amay paay iti ado. Verse 25. Pudno kunak kada kayo, jak to uminumen iti bunga ti ubas, agingga iti dayjeng aldaw, apan nakiinom ko iti baro ije pagarian iti Diyos. That was the Passover. Ngamitatan, binalbaliwan ni Apo Jesus, dayjay Passover. Idi, dayjay Passover kakabsat, manipod ijay maudi nga rabiida, ijay Ehipto. Ingana kadaytoy arabii, nga kadwa ni Apo Jesus digiti adalan. What they were remembering was, dayjay panakabalin ni Apo Diyos, iti panangisalakan na kadakwada, kabayatan nga dagiti amin nga Ehipsyos, manipod ti palasyo ingana ti balay dagiti kanunumuan kadakwada, natay dagiti inunaan. Taapay, dagiti laeng Israel, nangikabil iti dara ije bautek iti arwangan da. Kunanan ni Apo Diyos, ikabilyo iti dara, dayta parchenyo a karnero. Ita bautek iti arwangan nyo. Ket intuno umay ti anghel ni patay, intuno rabi. Ket makita na dayta nga dara, he will pass over. San na kayto nga dangran, no di ket di labsan na kayto. Ijay, dayjay kordero, ituduna ni Apo Jesus. Isu nga itikunana ni Juan, here is the Lamb of God, idi umay ni Apo Jesus. Itatan, saanen kakabsat nga dayjay dara iti kordero, saanen nga dayjay bagi iti kordero, iti kanen digiti anak ni Apo Diyos. No diket di ni Apo Jesus nangala ti tinapay, nangala iti ubas, ket
kinunana, kaninyo, daya tinapay, tadayta, iti bagi. Inuman nyo, kunana kadayjay nga kupa, iti ubas, tadayta, isu, iti darat. San kadi nga we are doing the Lord's Supper? Every time that we do the Lord's Supper, I will always use Mark 14 verse 25. Anya dayjay? Dayjay kari ni Apo Jesus, jaktun uminumen iti bunga iti ubas, agingga iti dayjay nga aldaw, nga ti panakiinom ko iti baro ijay pagarian iti Diyos. Why will I use chapter 25? It is a commitment ni Apo Jesus ken kanyam nga intun no makadanon tayo ijay langit babaen ti ayat ken parabor na. Jesus will officiate again the Lord's Supper. Ket intun no ingato na dayjay ako pa nga ayan dayjay nga dayjay kunana nga bunga iti ubas, the grapes, the juice grapes, intun no ingato na malagip tayto nga ginatang na tayo ni Apo Jesus babaen iti dara ken iti biag na. That is the story of redemption. Manipod ijay abalay rimwarda. Ket napan ni Apo Jesus kakabsat, ijay harden iti Gethsemane. I'll give you this situation. The Garden of Gethsemane is an elevated hill. Ngano adda ka dijay, kita you are overlooking the city of Jerusalem. Idi adda ni Apo Jesus kakabsat, inayaban na digiti talo nga dalan na ni Pedro, ni Santiago, ken ni Juan. Kitnapan nagkararag. Ijay, he wrestled with the Father. Itinbaga na, Ama, mabalin amin, abambanag ken ka. Dawdawaten ni Apo Jesus kakabsat, ipanaw mo kadi daytoy ako pa. What is that cup? Dayjay nga kupa kakabsat, isu dayjay ayan tinapait nga sakripisyo na nga isu iti ipapatay na. According to the spirit of prophecy, it was so dark. In his humanness, iti kinatao na sanda nga makita iti masakbayan. Ket kunana, Ama, Father, let this cup pass by me. Kabayatan kakabsat nga agkarkararag makipagpakaasi ni Apo Jesus. The vision passed over him. Nakita na iti humanity, nakita na iti tao. From Adam to the last person. No saan na nga inuman dayjay nga kupa. Dayjay mission na. Anya mission na, he came to seek and to save that is lost. Saan to nga agbalegi, ket dayjay nga tao nga ayaten na, will be condemned, will be doomed, they will die forever. Sa inmagana ni Apo Jesus, iti pagayatam, Ama, iti masurot saan to nga iti pagayatam. I like the example of Jesus. When we wrestle with God, whatever our problem is, iti mabalintay ko mga ibaga, saan nga iti pagayatak, Ama, no dikit di, iti pagayatam. Kabayatan nga agkarkararag. Adday iti adu,
nga tattao nga imay. It was evening. Ket iti nang ipangulo kanyada, di iti soldados, iti Roman soldiers, nga madadjay ni Judas. Iti kunana ni Judas, sinunto iti angkwek, whomever I kiss, isuday na. Idi masidag, Judas kissed Jesus. Iso nga the term tayo tata, Judas kiss. Judas kiss is a kiss of a traitor. Tiniliw da ni Apo Jesus. Iti title, iti lesson tayo, natiliw. Tiniliw da ni Apo Jesus. Iti title, iti lesson tayo, nausig. Ket inpanda kakabsat ni Apo Jesus, ijay angayan iti kangatuan apadi, the high priest. Tapno mausig. Kunana da jay nangatuan apadi, sika ni Kristo anak iti bindito. Kunana ni Jesus, siya ket nakita yun to, ti anak ti tao nga agtugaw, iti makanawan ti man nakabalin, ket umay agraman kadigiti ulep iti langit. Idinangeg daytoy di nangato nga padi kabsat, inala na daytoy priestly garment na, ket pinigis na. Pinigis na. To them, daytoy pang nakangegda nga inbaga ni Apo Jesus, it was blasphemy. Iti inaramid da kakabsat. Tinupraan da ni Apo Jesus, sada sipat ti rupa na. The Savior suffered for me and for you. Ijay nga usigen da kakabsat ni Apo Jesus at the jaymet ni Pedro. Kunana ni Marcos, simurot ni Pedro, but he was afar off adayo. Napan iti ayan digite agin inudo, agsipod ta rabii lagarod. Ada iti nakalasin kanya na, asika iti may isang adalan, dayjay nga Jesus. Diyakamam mo. Makar, sika, sigurado ako, iti adalan, dayjay nga Jesus. Kunak lagarutin, diyakamam mo. Imakar manen, apagtugaw na pelaan, sigurado kami, sika itimay sa kadigidya adalan na. Kunana ni Pedro, kunak lagaroden saan. And then he heard, nagtaraok, deja kawitan. Malagip na deja kunana ni Apo Jesus. O Pedro kunana, saan ka man nga agsapata? Apay insapata na ni Pedro kakabsat. Awan ko na naglikodan to amamin ko na siya hangkan to nga paglikodan. Patay laeng iti mangsina kanyak ken kaapo ko na. Kunana ni Apo Jesus. Saan pa'y anagtaraok di kawitan inlibak nakon iti mamitlong. And the moment Peter denied Jesus the third time, he heard nangagdada di kawitan nagtarao. Amoyo, no dado man naglakatay iti mga ramid ti karian niya, uray pa'y iti pangikarian tay ni Apo Diyos. No dado makit ko na tayo, itagba mo ti bato. Ngayon ko na tayo may promises are made to be broken.
Ngam anyan kakabsat, nga daytoy nga napasamak. Amuyo, no alayon tayo daytoy, umuna, daytoy title tayo, natiliw ken ausig. The judgment of Jesus, iti pan nakausig ni Apo Jesus, is a farce judgment. Saan nga husto? Taapay, inaramid da iti panangukum da ken ni Apo Jesus iti rabii. Regularly, courts open during the day. Ngam inapapurada. Nget, anya iti napintas kakabsat. Adaman iti kayat ko nga ibingay, nga explanation ni Ellen White from The Desire of Ages, page 712 to 713. Mangpanggap ka dito kapadasan kakabsat ni Pedro. Kunana, while the degrading oath were fresh upon Peter's lips, anya dayjay nga sapatana, saan kanto nga ilibak? Kunana, the shrill croaking of the cock was still ringing in his ears. Nangig na daig siya'y taraok di kawitan. The Savior turned from the frowning judgment and looked upon his poor disciples. Amo ni Apo Jesus. Tibalikod. Nakita na ni Pedro. And at the same time, Peter's eye were drawn to the Master. Nagsinabat kakabsat. Iti pa nagkita da. Anya iti nang balbaliw kini Pedro. Kunana ni Ellen White, in that gentle countenance, he read deep pity and sorrow, but there was no anger there. Nakita ni Pedro nga ayat laeng asi iti adda kini Apo Diyos ken kuana. Gapu kaday chay nga saan na apanang tungpal kaday sa patana. Ituloy iti nga basahin. The sight of that pale suffering face, those quivering lips, that look of compassion and forgiveness, pierce his heart like an arrow. No, the duma kakabsat kayo. Dayjay, kuna tayo ka, excuse me. No, the duma dayjay silence, nasakit pa. No, kumadati saan nga panagkinaawatan. Say, a husband and a wife, brethren in the church, boyfriend, girlfriend. Intunog kadwada ket awang pulos iti agsaw. Dayjay iti nasakit. Awan. Ngem kitain nyo kakabsat. Kunana ni Ellen White, conscience arose. Na konsensya ni Pedro. Memory was active. Peter called to mind his promise few hours before that he would go with his Lord to prison and death. He remembered his grief when the Savior told him in the upper chamber that he would deny his Lord 3 times that night. Peter has just declared that he knew not Jesus, but now realized with bitter grief how well his Lord knew him,
and how accurately he had read his heart, the falseness of which was unknown even to himself. Dayjay kakabsat, iti turning point ni Peter. Idi anamuan na, when he experienced the love, when he experienced the forgiveness of Jesus. Kuna there was no anger there. Idi kitain na dadya mata ni Apo Jesus. It was just pure love. It was just pure pity. It was just pure forgiveness. Gapu iti dayjay, Peter changed. Ti parabur ni Apo Diyos, dayjay ayat ni Apo Jesus, nga nakita ni Pedro, binalbaliwan na ni Pedro. No, adda kakabsat, iti may isa nga kayat ko nga kitain tayo, nga result, one of the good result, kadaytoy nga panakatiliw, panakausig ni Apo Jesus. It is the redemption of Peter. Nolaan tayo kabsat, pass forward. Kalpasan iti panagungar ni Apo Jesus, ni Peter manen, iti kinatungtong na. In record ni John, in baga ni Apo Jesus, Peter, do you love me? Mamilo nga sinaludsod ni Apo Jesus, kauwen ko na ni Peter. Inulit-ulit ni Apo Jesus, dayjay asaludsod. 3 times. Kunana ni Apo Jesus, feed my sheep. Feed my lamb. Gayam kini Pedro. Iti may sa gayam ngan pamanaknak nga dayjay ayat na kina Apo Diyos kapudno. Dayjay panangayat na, panangiturong na, panangtaraon na, panangaywan na, kadayjay pangen ni Apo Jesus. So Peter became a very good preacher. Malagip yun the day of Pentecost. Sino iti speaker ni Peter? Manu iti nabautisaran. That night, 3,000 precious souls were baptized. Another pass forward. Ni Peter inusar ni Apo Diyos. Also, Peter wrote his book. 1st and 2nd Peter. Ni Peter kakabsat, ket nasentensyaan amatay. Iti ipapatay na, according to religious history, he died nga in lansada met iti cross. Ket idin nga ilansada iti cross, sigon iti history kabsat, kunana ni Pedro, pangaasi yun ilansadak metlaeng, saan akas jepan nakailansa ni Apo Jesus. Peter was crucified, aking ngato ti sakana, akin babati ulo na. Apay nga kasjay, iti panagsuffer ni Peter. Gapu, dayjay nakita na, nga ayat ni Apo Diyos. Iti kinapudno na kabsat. No inayat ni Apo Diyos ni Peter, ay ayatin na kamay, ket ay ayatin na kamay. Saan tayong aglasat akas dayjay kapadasan ni Peter? Ngem, iteramidin tayo ni Apo Diyos tumulong ka natin. Agkararag tayo kakapsat. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami iti leksyon mi. Tulungan na kami. Ti Santong Espiritu kumay ti mangidalan ti panagbiag mi. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ganang may nga Sabado manen kakapsat. Ay may nga lawas manen. Sabado ko na amaten ta Sabbath school. Agkakadwa tayo tumanen. Ni Apo Diyos iti makianda ka daw. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Ay ayaten da kayo man. Imbag nga rabi tayo maaming kakapsat.